با عرض سلام و درودی به پایان خدمت دوستان و همراهان عزیز. در خدمت شما هستیم با یکی از آموزش‌های مهم در بخش موتورهای الکتریکی، یعنی محرک ها. خب بسیاری از ما خصوصا در بخش بسته‌بندی محرک ها، در بخش آموزش محرک ها مشکلی داریم برای تصنیفات آنها، گروه بندی آنها و اینچنین روش هایی که راه اندازی از وابسته به همون تیپ موتورها. و امروز ما قصد داریم که یکم هم اویدی همون نمودی دسته‌بندی خود موتورهای الکتریکی، چی نمودی جریان تغییرآورده و چی مستقیم یعنی دائمی، در خدمت شما باشیم و یک جدول خیلی هم مکمل شده در همین بخش دسته‌بندی را پیشنهاد شما کنیم. خب سرور محرک الکتریکی، موتور الکتریکی این دستگاه است که یک قوه مکانیکی با استفاده از قوه الکتریکی یک قوه مکانیکی را حرکت میدهد. یعنی ما یک منبع الکتریکی داریم، یک منبع داریم چی جریان دائمی باشه چی تغییرآورده، با استفاده از اون ما یگان محرک یگان حرکت الکتریکی را حرکت مکانیکی را انجام میدیم. خب ما داخل اون نمیریم و فقط همجا دسته‌بندی میکنیم که یعنی همون موتور الکتریکی، همون محرک الکتریکی اینا چند نمود میشن. یعنی سراول ما گفتیم که محرک این دستگاه مکانیکی است که با منبع الکتریکی. خب سراول که دسته‌بندی میشه از روی این منبع شد. خب منبع الکتریکی که ما میدونیم منبع داریم جریان دائمی یعنی مستقیم و جریان تغییرآورده. خب از روی همین دسته‌بندی موتورها هم محرک هم سراول هم سر میشد از روی منبع شد. خب ما داریم منبع جریان تغییرآورده و جریان دائمی و مستقیم. خب سراول میریم بخش منبع جریان مستقیم یعنی دائمی، چون که خیلی هم کم است این دسته‌بندی در جریان مستقیم یعنی این قسمت DC Directional Current. خب در جریان مستقیم جریان دائمی ما داریم سراول میریم از این سه نموده میفهمونیم، یعنی این سه نمودی که در اینجا داریم برای که از همه معمول ترین هم همین نموده است و یک نمود دیگرش هم این قسمت همین به جروبک است. خب ما داریم در جریان موتورهای جریان دائمی که اونها را با نام مقاومت یک جای، مقاومت موازی، مقاومت پای در پای با هم میگن. یعنی در این بخش اگر ما این نقشه را که بینیم، یعنی این گونه سخیمه ما در کل همون آموزشون بسیاری موردها از این نمودی بگیم نقشه همون محرک های جریان دائمی داشتیم که با نام یعنی مقاومت پای در پای، مقاومت پارالل یعنی موازی و مقاومت یک جای هم موازی و هم پای در پای که از دو قسمت اساسی موتورهای جریان دائمی عبارت بودند، از قسمت آرماتور یعنی همون یک رو میگفتیم و همون مقاومت الواهگی. خب در بخش دسته‌بندی در جریان های مستقیم یعنی ما گفتیم که داریم با نام مقاومت پای در پای. ما در بخش حتما کاملا این چیزا رو ما میگذاریم، فقط ما دسته‌بندی در اینجا انجام میدیم. داریم با مقاومت موازی و داریم باز مقاومت یک جای، یعنی هر سه اینها اگر هر دو اینها یک جای شوند، یعنی هم مقاومت موازی و هم پای در پای یک جای شد، همین مقاومتی همون کامپاوند یک جای را تشکیل میداد که با اینا هم نمای انگلیسیش هم سریال رزिस्टेंस بود، شونت رزिस्टेंस و کامپاوند. و یک نمود دیگری که در جریان های دائمی که هست این نمودی برشلیس یعنی بجروبک همون بشودکه است. این نمودی موتورها هم در جریان دائمی هستند مستقیم و هم در جریان تغییرآورده. اینا رو بعدا هم با میبینیم که اینا کدوم نمودن. و یک نمود دیگری که هست باز هم جریان دائمی و هم جریان تغییرآورده است، این نمود اونیورسال است یعنی عمومی، هم
میتونه در جریان دائمی کار کند و هم در جریان مستقیم. خب این قسمت از موتورهایی که ما داشتیم، نمودهایی که ما داشتیم فقط تعلق به موتورهایی بودن که منبعشون جریان دائمی است و اگر ما جریان تغییربنده را اگر خواهیم که که دسته‌بندیش انجام دهیم بینیم که خیلی هم دسته‌بندی وسیع دارد جریان تغییربنده، یعنی همون منبع 380 که ما میگیم. خیلی دومی که وابسته به همون منبع خودش اساسا تغییربنده ما اساسا داریم 3 فازه و یک فازه که 3 فازش هم معمولا 380 است و 220 البته که در استاندارد ما با استانداردهای دیگر هم است که 3 فازه 220 دارد و یک فازه 110. خب دیسی که جریان مستقیم که 5 ولت باشد، 12 ولت باشد، 24 ولت باشد، هر شدتی که هم باشد اون جریان مستقیم یعنی دائم هم بسیارتر وسیع‌تر شدت‌های گوناگون دارد. خب جریان تغییربنده را اساساً دسته‌بندی میکنن باز با دو نمود اساسی، یعنی اینجا بینید از جریان تغییربنده ما دو زیر شاخه اساسی تقسیم میشد، یعنی موتورهای جریان تغییربنده میشوند موتورهای اسینخرونی و سینخرونی. یعنی اسینخرونی و سینخرونی معنیش یعنی کلمه سینخرون هم جایه، یعنی زمانی که اگر میدان مغناطیسی استاتور و میدان مغناطیسی روتور یک جای اگر عمل کنند به عقیبمانی به لغزش، اون نمود موتورها رو میگن موتورهای سینخرونی. اما موتورهای اسینخرونی موتورها رو میگن که سرعت میدان مغناطیسی استاتور همه وقت پیش است از روتور، یعنی روتور حتما از دنبی همون از دنبالگیری میدان مغناطیسی استاتور حرکت میکنه. خب دو تا دسته‌بندی اساسی در موتورهای جریان تغییربنده وجود دارد، یعنی اسینخرونی و سینخرونی. خب در نوبت خود میریم بخشی اول سینخرونی را بینیم، چون که اسینخرونی هم خیلی هر دوش هم وسیعن، فرق ندارد. باز اسینخرونی را میبینیم، فرق نیست، همون مشکل نیست، فقط اسینخرونی را میبینیم. اسینخرونی در نوبت خودش به دو زیرگروه اساسی تقسیم میشن. خب زیرگروه اساسی که در اینجا هست بند همون منبع 3 فازه و تک فازه، یعنی همون یک فازه که ما میگیم. معمول ترین موتورها باید در صنعت قید میگیم موتورهای اسینخرونی هستند، یعنی ما از همه وسیع هم موتورهای اسینخرونی را استفاده میکنیم، چون که هم قیمتی ارزشی کم دارن و هم عمری بیشتر دارن نسبت همین موتورهای سینخرونی و نگهداریش هم خیلی هم کمتر است. خب بخشی اسینخرونی گفتیم از دو زیر شاخه اساسی عبارت است که اینها هستند موتور یک فازه و 3 فازه. خب 3 فازه ما همگی دو نمود است، ما دو نمودی موتورهای 3 فازه را داریم، یعنی نمودش با نمود یکمش هست قفس سنجابی، همون روتورش اتصالی کوتاه هم میگیم، یعنی کارگزم کنودی روتور و انگلیسیش هم سکورل کیج، چون که همون روتوری که در خود همین موتور اسینخرونی 3 فازه هست اگر شکل بینیم مثل همون قفسی سنجاب است، یعنی از همون قسمت بگیم نام گذاشته است و نام دیگرش هم کارگزم کنودی روتور که از زبان روسی ما بسیارتر استفاده میکنیم اتصالی کوتاه، یعنی از همون نمود است. و دویمش هم روتورش سیم پیچ، هم روتوری که روتورشون فازوی هم میگنشون که در روتورش هم سیم پیچ هستن. این نمودی موتورهایی که در اینجا روتورشون سیم پیچ دارن اینا موتورهای خیلی کهنه و قریب که استفاده هم نمیشن، مقصد خیلی هم کم استفاده میشن در صنعت، چون که مقصد سیم پیچ اینها اداره کنی سرعت اونها بود در گیم روش های کهنه. اما ما در روش های نوی که حاضر داریم همین موتورهای قفس سنجابی را با استفاده از همون VFD ها اینورترها به حضور ما سرعتشون کم و زیاد میکنیم و با این نمودی که ما روتورش سیم پیچی اونقدر نیاز علاقه ما نداریم. خب بخشی 3 فازه همگی همین دو نمود ما داشتیم، اما بخشی تک فازه را بینیم، یعنی یک فازه را بینیم که خیلی هم نمودهای گوناگون دارد، که یعنی از این زیر بخش اینو همش هم تک فازه، همون منبع بگیم 220 ولتی که ما
ба ин таъмин мекунем. хуб дар бахши такфаза мо чӣ дорем? такфазаро аллакай бисёр тақсимкунишон якамакак мушкилӣ ҳам дорад, чунки инҷо баъзан мавридҳо хеле ҳам душвор мешавад барои ҳамон касе ки мотори такфазаро мебинад барои он дастабандӣ кардан. Аммо инҷо ҳам хеле хуб дар ин омӯзиш ҳам дастабандишон дар ин китобчае ки мо инҷо пешниҳод мекунем хеле дастабандии хуб анҷом додагӣ ҳастанд. аз ҷумла сараввал сар мешавад аз намуди конденсаторӣ ки чанд намуди моторҳои такфазаи конденсаторӣ ҳаст. хуб сараввал бо конденсатори доимӣ, яъне як намуди моторҳо ҳастанд ки конденсатори доимӣ дохили худшон доранд, такфаза ҳамон манбаи 220 волтае ки мо мегӯем. хуб инҳоро комилан мо мегзарем, моли якта ба якта ҳама инҳоро моторҳоро омӯзиш ки бисёр истифода мешаванд кӯшиш мекунем ки дона дона онҳоро омӯзишро анҷом диҳем. фақат намудеш ҳаст ки якум намуди мотори такфазаи намуде бигем ки конденсатори доимӣ. Доиман як конденсатор дорад ки ҳамон конденсатор ҳамона гем симпечи иловагие ки дар онҷо дорад, ҳамон асосан аз ду симпеч иборат аз ҳамин моторҳои такфаза. Як симпечи асосӣ ҳамон асли ва як симпечи иловагӣ ё ки симпечи кориш ҳам меган ва симпечи ёрирасонаш ҳам меган. дуюмаш ҳамон симпечи ёрирасонаш бо истифода аз конденсатор ҳатман амал мекунад. хуб дуюмаш ҳам аст бо конденсатори роҳандозӣ, яъне як намуди дигараш аст ки як калиди марказгирез дорад ва як конденсатори роҳандозӣ онҷо то замоне ки мотори мо то сурати 75% худаш ки расид, ҳамин конденсатори роҳандозӣ аз мадор қатъ мешавад ва конденсатори мо ба ҳамон симпечи асли худаш кор мекунад. аммо мо дорем бо конденсатори боз корӣ, яъне ҳамон ран конденсаторе ки ин буд доимӣ аст, аммо ин конденсатори корӣ аст. инҳоро фарқияша дар худи ҳамон омӯзишҳошон мегзарем. ҳозир якам инҷа маълумоташам омехта мешавад, чун корӣ бо доимӣ доиман ҳамонҷо ҳаст, аммо мо кориро ва конденсатори роҳандозӣ ба ҳамдигар ба доимӣ омехта намекунем, чунки ин корӣ ва инҷо агар роҳандозӣ ва кориро бинем, ино ҳамашон ҳарчун дар симпечи роҳандозӣ истифода мешаванд. хуб дар баҳси дигаре ки инҷо ҳаст, ин бахши конденсатордор буданд. ба ғайр аз бахши конденсатордор мо дар инҷо дорем сплайт фейс, яъне фази шикаста. хуб як намудишам фази шикаста аст, намуди моторҳои якфаза. як намуди дигараш қутби чокдор аст. фази шикасташ ин гем ки ҳамон симпечи роҳандозиш фақат замони роҳандозӣ истифода мешавад ва баъд қатъ мешавад, аз ҳамон ҷиҳат ина фази шикаста мегӯяд. хуб моторҳои чокдорам мебинем ки як тамоман дигар намуди симпеч аст дар онҷо, хел қутб дар онҷо ҳосил мешавад ва он тамоман бо як равиши дигар амал мекунад. ва бояд як чизи дигарам қайд кунем ки дар моторҳои такфаза асосан майдони магнитӣ мисли сефаза тағйирёбандаи даврзананда нест ва тағйирёбандаи зарабонӣ аст, яъне ҳамхел ларзишдор аст. аз ҳамон ҷиҳат ҳам моторҳои такфазаро роҳандозишон якам мушкил аст ва онҳо гаштовари поин доранд, яъне ҳамон моменти поин доранд. хуб дигар бахшас ҳам дигар намуди моторҳои такфаза ҳам ҳаст, муқовимати тағйирёбанда. инҷа variable reluctance-шам ин муқовимати магнитисӣ тағйирёбанда, яъне муқовимати ҳамон магнитии тағйирёбанда аст. хуб ино будан ҳамашон дар бахши моторҳои асинхронӣ. мо боз байни моторҳои асинхронӣ ва синхронӣ мо ду намуди моторҳои дигарам дорем ки ҳардушам дар моторҳои тағйирёбанда дохил мешаванд. моторҳои браши бо ҷорубак, ҳамон шоткадор, бисёр таҷҳизотое ки ҳозир ҳаст дар мо аксаран ҳамин намуди моторҳо ҳастанд. бинед дастгоҳҳои ҳамон бранда баргалка, дастгоҳи парма сурохкунанда, онҳошам
дастгоҳҳои хонагие ки ҳастанд аксарашон ҳамунҷо ҷорубак доранд, ҳамун шоткае ки мо мегӯем ҳамун намуда доранд, ки доиман ҳамун шоткашон ҳам мушкиле эҷод мекунем, бо мерем ивазшон мекунем ва бозам кори худшона давом медиҳанд. намуди дигари амиси аст намуди универсал аст, ки ин ҳам дар ҷарони тағйиробанда ва ҳам дар ҷарони доимӣ кор мекунад. хуб, дастабандии моторҳои синхрониро бинем ба кадом сурат аст, ки мо чӣ гуна синхрониҳоро дастабандӣ анҷом додагем. дар инҷо сараввал намуди мегӯяд, ки синхрониҳо намуди синусоид, мавҷи синусоидӣ, яъне ҳамун намуди агар синусоид, мавҷои синусоидиро агар бинем, яъне ба ҳамин намуд будан мо яъне ҳамин намуд, яъне ин чӣ гуна аст, баъд инҳоро ҳам дастабандӣ мекунад. яъне барои чи инҷо ҳамин калимаи синусоидиро истифода кардагааст, мавҷи синусоидӣ, чунки аз рӯи роторшона бинед, баъд инҷо аз рӯи роторшон дастабандӣ шудагӣ ҳастанд. Якумам ҳаст ротораш симпеч, ҳамон вонд ротор моторҳое ҳастанд синхронӣ, ки дар роторашон симпеч доранд. боз роторҳое ҳастанд, ки ротораш магнитиси доим аст, ҳамон майдони магнитии доимӣ дорад ротораш, перманент магнит ротор. инҷо бинед ин намудаш. ва дигараш ҳам конденсатори синхронӣ, конденсор синхронӣ. хоб, бахши дигараш ҳам аст пилаи степер моторҳо, як намуди моторҳое ки ҳастанд, моторҳои пилаишон меган, ҳамон шагви двигатели ки меган, яъне ба таври ҳамун пилаи аррамонанд кунҷӣ амал мекунанд ва онҳо ҳам дастабандӣ мешаванд. пилаи ба муқовимати тағйирёбанда, ин ҳам variable reluctance, муқовимати магнитизӣ тағйирёбанда, бо муқовимати доим permanent magnet ва бо омехта hybrid. бахши дигари синхрониҳо ҳастанд, ин бахши беҷорубак аст. як намуди дигараш ҳам аст brushless, ин ҳам дар намуди синхронӣ, моторҳои синхронӣ тағйирёбанда метавонад бошад ва ҳам дар намуди DC, яъне ҷараёни мустақим. сеюмин бахши ин магнитисӣ аст, намуди магнитисиш, ки бо муқовимати синхронӣ, яъне муқовимати ҳамҷоя ва боз иншам бо муқовимати ивазшаванда, яъне инҳо дастабандишон буд моторҳои синхрониро баста ба муқовимати магнитисӣ релактансе, ки онҳо доранд, ҳам доим мешавад ва ҳам тағйир ёбанда. ҳамон акнун инҷо свичит ба маънии ивазшаванда истифода шудагӣ аст. ин буд дар бахши ҳамон дастабандии моторҳои асинхронӣ, барои ҳам синхронӣ ва ҳам асинхронӣ ва ҳам тағйирёбанда ва ҳам доимӣ. хело ҳам як дастабандии ҷолиб аст дар ин бахши ин китобо, ин китобче ки дар инҷо мо пешниҳод кардагӣ ҳастем. ва як бахши дигарам мо дар инҷом як дастабандии дигарам вуҷуд дорад, аммо якамам бинед, якамам гуногун аст, мушкил аст. ва инам беҳтарашам як маълумоти кӯтоҳ мегзарем. инҷо гуфтагӣ аст, ки инам боз бо ду намуд тақсимбандӣ кардагӣ аст, бахши DC моторҳо ва AC моторҳо дар инҷо ҳам, яъне тағйирёбанда ва доимиро бинед, ки ҳамон гуфтем се намуди асосӣ ки буд ва бо перманент магнит, яъне serial wound, shunt wound, compound wound, се намуди муқовимате ки онҳо доштанд ва баъдам дар байни инҳо универсал аст. моторҳои тағйирёбанда ба ду дастаи калон тағйир мешаванд, табдил мешаванд. аввал ҳаст мотори якфаза, инҷо чандфазае ки инҷо гуфтагӣ аст ва баъдам чандфазаро ҳар душам ба тақсимбандӣ кардагӣ аст ба ҳам синхронӣ ва ҳам индуктивӣ. хоб, синхронию индуктивӣ, ҳамон индуктивие ки мо инҷо гуфтагӣ аст, ҳамон намуди асинхроние ки гуфтем ҳамон буд. ва ин ҷадвали, ин нақше ки дар инҷо ҳаст, хеле нақшаи содатар аст нисбати ҳамаи нақшаҳое ки мо бисёртар мутаваҷҷеҳ шудагӣ будем. аз ҳамон ҷиҳат мо ҳамин нақшаро тарҷумашам кардем, то ки
якам роҳнамоӣ кунад барои омӯхтани худи моторҳо. Ва баъдан мо бахши ҳамаи ҳамин моторҳоро чӣ дар бахши ҷараёни тағйиробона ва чӣ доимӣ ва чӣ боз зербахшҳои онҳо сефаза ва такфаза ҳамоне ки маъмулан истифода мешаванд, дона дона бо якдигар онҳоро баррасӣ мекунем.